Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten pour sa Mardi le 29 Septanm. Annou vwar bann gran tit. Dirizan parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, i dir ki ansanm avek son parti, zot pe donn zot sipor parti United Seychelles sa prosen eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. Parti United Seychelles i akeyir sa desizyon Msye Patrick Pillay e lo son kote, kandida prezidansyel parti One Seychelles, Alain St Ange, i dir ki One Seychelles napa lentansyon zwenn avek okenn parti politik. Ziz Melchior Vidot i ganny apwente konman Sef Ziz par enterim, la ki manda Sef Ziz Mathilda Twomey i fini demen. En nouvo ka COVID-19 i raporte dan pei, e sa i en madanm Seselwa ki'n sorti Dubai Lendi pase. Aletranze, lager i kontinyen ant de ansyen repiblik Sovyetik, Azerbaijan ek Armeni, e Konsey Sekirite Nasyon Ini pe zwenn la aswar pour diskit sa sitiasyon. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Dirizan parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, in dir ki li avek son parti pe donn sipor parti United Seychelles dan sa prosen eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. In dir sa dan en konferans lapres ki'n fer bomaten. Nou a rapel ki Msye Pillay pa ti kalifye zour Nomination Day pour partisip dan eleksyon prezidansyel. Dan son parkour politik, Msye Patrick Pillay ti deza en siporter parti Seychelles People's Progressive Front, SPPF, ki konmela i apel United Seychelles. I ti answit form son prop parti lopozisyon, Lalyans Seselwa, kot i ti partisip dan eleksyon prezidansyel an 2015. An 2016, parti Lalyans Seselwa ti zwenn avek plizyer parti lopozisyon pour form en lalyans kot parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti formen. De la, Msye Patrick Pillay ti ganny elekte konman manm Lasanble Nasyonal pour Anse Boileau e i ti osi ganny apwente Speaker Lasanble Nasyonal. Msye Pillay ti demisyonnen konman Speaker e manm Lasanble Nasyonal pour Anse Boileau an Zanvye 2018, kot i ti kit parti LDS. Ozordi, Msye Patrick Pillay, ki ankor dirizan parti Lalyans Seselwa, in dir ki pe donn son sipor parti United Seychelles. I ti fer sa lanons pandan en konferans lapres bomaten, kot in osi dir ki avan Nomination Day pour bann kandida eleksyon prezidansyel prezant zot dokiman avek Komisyon Eleksyon, i ti osi annan en diskisyon avek parti One Seychelles. Konman lider Lalyans Seselwa, mon'n zwenn avek Msye St Ange, dan serten landrwa nou'n koze. Mon'n zwenn avek Msye Vincent Meriton, ki party leader US. E finalman, kolektivman, nou ki la devan, nou'n pran en desizyon pour nou siport United Seychelles avek Msye Danny Faure. Akoz sa desizyon, vi ki ler nou ti pe ekout ou konvansyon ki ou ti fer, i ti en pti pe diferan avek kwa ki United Seychelles i advocate. I pour dir mersi msye. Ou konnen, i annan en msye pour mwan ki, pandan bann lannen ki pe vini ankor, pou napa en msye ek lasazes, ek lentere en pep, konman Msye France Albert René. Ozordi zour, in ale li, in kit nou. Pour mwan, i sa zonm ki'n montre mwan politik. Mon pa'n asize pour li donn mwan leson, donn mwan kaye pour lir. Zis konman en syantis, mon'n obzerv li, mon'n ekout li, mon'n santi bann vibrasyon, mon'n war mannyer i handle bann sitiasyon, e par sa fason, mon'n aprann politik. Eski annan kek kondisyon ki zot in agree, si fer krwar United Seychelles i ganny eleksyon, eski zot pou form parti sa gouvernman ki pou vini la, Linite Nasyonal, parey Msye Faure pe dir? Parey mon kontan dir, we'll cross that bridge when we get to it. Me selman sa kad ki ou'n tale, ti annan kondisyon avek ki mon pou antre dan gouvernman, kwa? Nou, kondisyon se ki nou bezwen fer sir US i win the election. Sa kondisyon ki nou'n fer. Nou pa'n al dir fodre ou donn mwan en lakaz, ou donn mwan pti loto, ou donn mwan isi. Non, nou pa'n fer sa, non. Nou tonm dakor ki nou pe endorse US e nou go full out pour campaign. E pandan sa konferans lapres, Msye Pillay in osi dir ki i pa pe pran aksyon legal kont Komisyon Eleksyon pour lefe ki i pa'n kalifye pour partisip dan sa prosen eleksyon prezidansyel. Parti Lalyans Seselwa i osi annan trwa kandida ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal, e sa i pour distrik Les Mamelles, English River e Au Cap. E pour bann lezot distrik kot napa en kandida Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay in dir ki i pe demann son bann siporter pour siport bann kandida United Seychelles. E Sekreter Zeneral United Seychelles, Msye Andy Jean-Louis, in dir ki parti United Seychelles in akeyir desizyon Msye Patrick Pillay ki'n anonse ki i pe siport parti United Seychelles. Ok, United Seychelles, nou ti konpran pour dir dan sa eleksyon prezidansyel ti pou annan kat kandida. E nou, nou ti akeyir sa akoz i bon pour nou demokrasi, e plis i annan dimoun ki vin devan e partisipe, pli bon. Seselwa i annan plis swa. E nou ti konfidan pour nou al dan sa eleksyon nou tousel konman parti United Seychelles e Prezidan Faure konman nou kandida. Be United Seychelles, ler ti annan nominasyon, nou pa'n zanmen obzekte kont okenn lezot dimoun. E nou'n vwar, nou'n aprann en pe pour dir Msye Pat Pillay, son nominasyon in ganny rezete, diskalifye, i annan dimoun pe dir in ganny torpedo. So, ozordi nou'n konpran pour dir Msye Pillay in sorti e dir i pe endorse Prezidan Faure. E nou, nou akeyir sa akoz vi ki Msye Pillay i en dimoun signifikan lo nivo politik e i pe sorti, pa pe partisip dan sa eleksyon, mon krwar pour dir tou larestan kandida ti pou apresye pour Msye Pillay siport zot. E nou, nou akeyir son desizyon ki in swazir United Seychelles konman sa parti e Prezidan Faure konman sa kandida pour li donn son sipor. Mon konpran zot dir mwan Msye Pillay in nonm, in koz ek lider parti. E lider parti brefman ti dir mwan zour nominasyon ki i konpran pour dir Msye Pillay pe koz ek bann lezot parti, in deza koz ek li akoz i pa ti pou kapab partisip dan eleksyon akoz i ti'n ganny diskalifye. So, nou pa'n ganny vreman bann gran, gran detay, me selman i ti okouran pour dir, at the point ki Msye Pillay ti'n ganny diskalifye, pour dir i ti pe koz ek bann lezot dimoun. Lo son kote, kandida prezidansyel parti One Seychelles, Msye Alain St Ange, in dir ki One Seychelles napa lentansyon zwenn avek okenn parti politik. I ti fer sa deklarasyon apre ki son non in ganny mansyonnen bomaten dan sa konferans lapres ki Msye Patrick Pillay ti fer pour anonse ki i pe donn son sipor parti United Seychelles. Pour nou, i regretab toultan. Nou dan en peryod elektoral kot bann lider parti politik devret pe koz lo sa ki zot, zot pe fer. Pa anmenn lezot parti politik, swa lezot dimoun ki bann kontestan dan sa eleksyon, dan zot kanpanny ki zot fer. Pour nou, i regretan ozordi, wi, mon'n zwenn ek Msye Pillay, me ti avan nominasyon, kot nou ti pe regarde si ti annan en sans pour Lalyans Seselwa ek One Seychelles annan en kooperasyon pour eleksyon. Me depi sa, nou pa'n vreman zwenn, nou pa'n vreman asiz ansanm, nou pa'n definitivman met kart lo latab pour nou get fitir ladan. Me pour nou, konman One Seychelles, nou le reasir Sesel e tou Seselwa. Nou pe al dan eleksyon konman One Seychelles. Nou pa pe travay ek okenn lot parti politik, apar ICAS ki'n zwenn nou e in vin en kandida pour Plaisance, e Msye Ralph Volcere ki osi in zwenn nou e in vin en kandida pour Roche Caiman, anba One Seychelles. Me nou napa lide afilye nou ek okenn lot parti politik. Nou annan en azanda ki diferan ek sa de lot parti, sinon mon ti anndan enn sa bann parti pe travay avek zot. Nou pa ladan akoz nou azanda i diferan. E bann pwen kle ki nou'n met alavan depi kou dlavi, depi travay pour Seselwa dan senk gouvernman, i enportan ki sa ki nou, nou dir, nou kapab defann li ek sa pep Seselwa. Pour nou kapab annan en stand ki vreman konte dan sa eleksyon. Alor non, nou pa involve dan sa sega ki'n ganny met alavan ozordi, e nou'n bezwen vin alavan pour la senp rezon ki lakantite dimoun ki'n reazir avek sa e pe rode ki vreman pe pase. I napa de parti politik dan sa eleksyon, i annan trwa parti politik. I annan de ki dan lopozisyon, pe sey ranplas, toulede pe sey ranplas sa gouvernman ki o pouvwar. E alor nou pou bezwen war dan sa three-way fight pour eleksyon, lekel sa de ki pou sorti alavan pour al dan dezyenm round. Ziz Melchior Vidot in ganny apwente konman Sef Ziz par enterim. Sa i vin la ki manda Sef Ziz Dokter Mathilda Twomey i fini demen. Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki sa i anliny avek lalwa, kot ler nepli annan en Sef Ziz, i bezwen ganny ranplase par en lot Sef Ziz, e si prosedir pour sa pankor fini fer, en Sef Ziz par enterim i la dan sa pos ziska ki en nouvo Sef Ziz i ganny apwente. Lenformasyon ki mon'n fek resevwar, se ki Prezidan Larepiblik in resevwar bann propozisyon, in resevwar propozisyon sorti kot Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, kot zot in propoz en kandida, en ziz ki pe hold office, pour azir konman Sef Ziz dan lenterim. E propozisyon ki zot in fer e ki Prezidan pou fer pour azir lo sa propozisyon, e nonm Ziz Melchior Vidot konman Sef Ziz par enterim. I pou par enterim apre ki pou ganny apwente konman Sef Ziz, ouswa i par enterim ziska ler zot propoz en lot dimoun pour Sef Ziz? Non, i pou Sef Ziz par lenterim, setadir ziska ler ki en nouvo Sef Ziz i ganny apwente. Rezon akoz CAA pe in fer propozisyon pour en Sef Ziz par enterim, se ki CAA i paret i pankor pare pour li fer bann propozisyon, pour li soumet bann propozisyon bann kandida ki kalifye pour zot ganny konsidere par Prezidan Larepiblik pour ganny nonmen konman Sef Ziz. E alor, konman antretan, Konstitisyon i fer provizyon ki napa en Sef Ziz, pou annan en vacancy dan sa lofis. E alor, sa lapwentman par enterim i pou vini pour li fill in sa vacancy ki egziste, ziska ler ki CAA i anvoy son propozisyon bann kandida ki suitably qualified. E letan rezilta eleksyon i donnen le 24 oubyen le 25 Oktob, eski sa Sef Ziz par enterim ki pou swear in Prezidan, si sa Sef Ziz ki CAA pe propoze pankor ganny apwente e pran lofis? En sitiasyon petet kot sa pa, en nouvo Sef Ziz pankor ganny apwente e osi pankor pran son lofis, konman, savedir in pret serman pour li take son lofis, then i pou sa prezidan, sa kandida ganyan dan eleksyon prezidansyel, i pou pret serman devan sa Sef Ziz par enterim. Me selman, mon konfidan ki Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, dan sa next petet de trwa semenn, i pou most probably kapab soumet bann propozisyon, son propozisyon, sa kandida, bann kandida ki kalifye devan Prezidan Larepiblik, kot Prezidan i a kapab fer sa lapwentman. Dan ou lopinyon personnel, petet la nou'n vwar ki Sef Ziz par enterim i en Seselwa, eski ou panse ki petet bann nominasyon ki CAA i fer, i ava propoz en Sef Ziz Seselwa? Difisil pour dir, mon pa konn, mon pa okouran bann dimoun ki, bann kandida. Mon pa konnen si i zis bann Seselwa oubyen si i annan en mix ant Seselwa avek bann etranze oubyen zis bann non-Seselwa. So, i pou tre difisil pour mwan dir, me si i annan bann Seselwa ki'n fer sa laplikasyon e zot suitably qualified, then i pou depan lo Prezidan Larepiblik ler i ganny, i resevwar bann propozisyon, bann nominasyon, bann propozisyon ki'n fer par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, li ki prezan ki pou swazir si i anvi apwent en Seselwa oubyen si i anvi apwent en etranze. E pour onor Dokter Mathilda Twomey, ki'n konplet son manda 5 an konman Sef Ziz e ki terminen demen, Zidisyer pe organiz serten aktivite seremonyal e akoz sa, Zidisyer pe enform manm piblik ki Lakour Siprenm e Lakour Mazistra pou fermen demen apartir midi e bann prosedir Lakour pou repran parey labitid apredmen. Departman Lasante in dir ki en zonm 46 an ki ti pe travay kot lotel Kempinski in mor granmaten zis apre ki ti'n ariv kot sant lasante Anse Royale dan en kondisyon kritik ek problenm respiratwar. Dapre sa departman, sa zonm ti dir ki i pa ti santi li byen yer apremidi e ti rod lasistans medikal e ki i ti tonm san konesans letan i ti ariv kot sant lasante e lesey pour relev li pa'n marse. Tes PCR ki ti fer 4 zour pase lo li kot lotel kot i ti pe travay ti'n teste negatif pour COVID-19 e Lotorite Lasante Piblik in fer en lot tes e pou fer en letopsi apre ki zot ganny sa rezilta. E en madanm 48 an, li, pe ganny swen lasante kot sant izolasyon ek tretman Ile Perseverance apre ki in teste pozitif pour COVID-19. Dapre Departman Lasante, sa zabitan Bel Ombre ti ariv Sesel sorti Dubai Lendi pase, le 21 Septanm. I pe manifeste bann sentonm e bann tes laboratwar i endike ki i posib ki in ganny sa lenfeksyon Dubai. Lotorite pe rod bann dimoun ki in kapab ganny kontak avek e pe swiv zot. Sa i fer ki aktyelman i annan kat ka aktif COVID-19 dan pei. Pour protez zanfan lekol kont viris COVID-19 e fer zot devlop sa latitid dezenfekte zot lanmen tanzantan, lakonpannyen Ramani Foundation in fer en donasyon 2000 boutey sanitizer lavaler 200 000 roupi avek Minister Ledikasyon. Sete Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile de Commarmond, ki ti aksepte sa donasyon avek Chairman Ramani Foundation, Msye Nasiram Ramani, dan en seremoni bomaten kot lekol segonder Ile Perseverance. Direkter Egzekitif Ramani Foundation, Raja Ramani, in dir ki sa bann boutey sanitizer pou ganny distribye pour protez tou zanfan dan tou bann lekol Leta, osi byen ki bann lenstitisyon pos-segonder. Kanta direkter lekol segonder Ile Perseverance, Madanm Marie-May Intep, in dir sa donasyon i enportan akoz zot pe kontinyen met lanfaz lo prevansyon. I byen ki ou konmans aprann sa labitid dan lekol, kot zot dir ou toulezour pour dir ou bezwen fer, ou bezwen lav ou lanmen, ou bezwen hand sanitize pour ensure ki ou gard ou hygiene byen. Ler zanfan i vini dan bomaten, zot bezwen fer screening. Screening lo baro i involve pran tanperatir, sanitize lanmen zanfan avan ler zot antre. OK? E prezan, dan bann lezot landrwa, par egzanp, kot toilet, dan bann serten specialist rooms, nou bezwen hand sanitizer. Ki ler zanfan in fini sa ki zot pou fer, zot servi, zot sanitize zot lanmen avan ki zot al dan laklas. I annan letan ki nou pa pou kapab ganny zanfan pour zot tou al kot nou bann wash basin si ete ki pa partou, oubyen kot nou stasyon delo i ete. Alors, en hand sanitizer i vreman apropriye dan landrwa kot zot ete, zot servi, apre zot kontinyen pour al lezot laklas. I annan bann regilasyon ki'n ganny mete, ki nou bezwen annan hand sanitizer dan tou bann lasal legzanmen. E menm apre manrmay fini fer legzanmen, zot bezwen sanitize zot lanmen, servi serten lezot dezenfektan. So pour nou, sa i vreman, vreman enportan ki in vin a sa letan. Pour ki fer sir ki nou stok ki nou annan i kapab last nou petet ziska lafen sa trimes. En gid ki eksplik piblik prosedir pour swiv ler zot pe rod kek lenformasyon avek en antite piblik dan kad Lalwa Akse avek Lenformasyon in pibliye. Se Komisyon Lenformasyon ki'n pibliy sa How to Manual. Sa dan en pti seremoni ki ti fer dan biro Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Minis pour Lenformasyon. Sa pour mark Lazournen Enternasyonal Akse avek Lenformasyon ki ti yer. Konman en zes senbolik pour mark lansman sa gid oubyen How to Manual, Sef Komisyoner Lenformasyon, Msye John Richardson, ti prezant Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Minis responsab pour Lenformasyon, en kopi sa gid. Sa dan prezans bann komisyoner Komisyon Lenformasyon, son Sef Egzekitif, Komisyon Medya Sesel, e osi Sekreter Prensipal pour Lenformasyon. Parmi bann lezot lenformasyon, sa gid i konpri bann lenformasyon lo Lalwa Akse a Lenformasyon, lo rol e responsabilite bann zofisye ki responsab donn lenformasyon, prosedir pour swiv ler en dimoun pe fer demann pour en lenformasyon, e osi rekour ki annan dan ka kot i pa gannyen. Letan i ti pe reponn kestyon zournalis lo size difikilte parfwa pour medya ganny lenformasyon ki zot bezwen dan en dele letan rezonnab, Sef Egzekitiv Komisyon Lenformasyon, Madanm Teresa Dogley, ti eksplike ki sa gid i pour tou piblik ki pe rod lenformasyon avek en antite gouvernman e non pa zis medya. Si ou pe fer en request avek en information officer, ou annan ou 21, information officer i annan li 21 zour pour li kapab donn ou lenformasyon ou request ki ou'n donn li. So, ou request ki ou ganny fer, ou bezwen fer li avek information officer, li i the main point of contact dan bann public entity pour li kapab donn ou ou lenformasyon. Me si an ka ou bezwen li avan 21 zour, eski i posib? Parey mon'n dir, dan sa lalwa i annan li en bout ki govern si sa lenformasyon ki ou pe demande ki kont lavi or lanmor oubyen liberty of a person ki ou bezwen al tir li, ki bezwen, so ou annan ou 48 erdtan ki sa information officer i kapab donn ou ou lenformasyon. Dan lalwa i annan sa bout ki kouver ki si en information officer apre 21 zour oubyen sa 48 erdtan ki pa'n donn ou lenformasyon, ou annan ou en review ki ou kapab ganny fer avek dan sa public head, which is swa sa CEO oubyen PS oubyen sa ki ansarz sa entity. E sa dimoun i annan li, sa head i annan li 15 zour pour li donn ou en larepons of ou review. Dan lenstans ki sa zofisye, sa head i pa reponn ou, i pa donn ou dan sa 15 zour, ou kapab vin kot nou kot Information Commission, ki nou la nou fer nou audit, nou fer nou investigation pour ed ou kapab ganny ou lenformasyon. I en lofans alor si nou pa pe ganny sa lenformasyon. Ki bann penalti ki ale ek sa lofans? I annan menm larzan lanmann ki ou kapab gannyen e menm al prizon pour 5 an. Madanm Dogley i dir ki pour le moman i annan 120 antite gouvernman ki annan zofisye lenformasyon e depi lannen pase, ler zot biro in etabli, zot in ganny serten konplent avek piblik ki pa'n ganny lenformasyon ki zot ti bezwen. Vre, i annan de ka ki piblik pa pe ganny son lenformasyon, me nou Information Commission, nou bann la, se nou pe ensure ki bann information officer i well trained. The past few weeks, nou'n fer training, bann refresher training avek bann information officer, e nou'n remet ankor avek zot pour fer zot realize ki access to information i vreman enportan, e access to information, zot bezwen acknowledge en request ler zot gannyen. E nou konnen i annan ankor travay pour nou fer, e nou pa pou aret lanmenm, nou pou kontinyen. Manm piblik i kapab akse sa gid lo sit web Komisyon Lenformasyon, www.infocom.sc, e Vis Prezidan Meriton i dir ki sa i en zouti enportan dan kad akse a lenformasyon. Sa how-to manual in kapab pran keksoz konplike e anmenn li a laporte tou bann lorganizasyon piblik, bann minister, bann departman, bann lazans, pour zot apresye travay ki annan pour fer anba lalwa akse a lenformasyon. E pli enportan, ki mannyer nou pou donn piblik lenformasyon baze lo sa ki lalwa i dir, bann lenformasyon ki piblik i kapab ganny akse avek. Sa lalwa i ede ozordi dan en letan kot latransparans, rann kont avek bonn gouvernans i lakle. E sa size ti dernyen size dan bilten pour tanto. Annou revwar bann gran tit avan kite. Dirizan parti Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, i dir ki ansanm avek son parti, zot pe donn zot sipor parti United Seychelles sa prosen eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. Parti United Seychelles ti akeyir sa desizyon Msye Patrick Pillay, e lo son kote, kandida prezidansyel parti One Seychelles, Alain St Ange, i dir ki One Seychelles napa lentansyon zwenn avek okenn parti politik. Ziz Melchior Vidot i ganny apwente konman Sef Ziz par enterim, la ki manda Sef Ziz Mathilda Twomey i fini demen. En nouvo ka COVID-19 i raporte dan pei, e sa i en madanm Seselwa ki'n sorti Dubai Lendi pase. Aletranze, lager i kontinyen ant de ansyen repiblik sovyetik, Azerbaijan ek Armeni, e Konsey Sekirite Nasyon Ini pe zwenn la aswar pour diskit sa sitiasyon. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.